Mar fuair hAinmeacha. Bhí trúr rí agus trúr banríon thuaide danan, banbha fóla agus Éire, a bainim donna banríonacha. Casach banbha bhig Míle sléomh mis go rí. Bhí fearr dar bhanim Abhargeen ina Ile, agus ina airfritil de bhig Míle. Laur sé leis an banríon agus déafrigh de, cad a bainim de. Banbha siise, agus is hAinmeacha ghartar banbha den tír seo. Dír siorra a hanim á gáil an tír a gánaí, agus jaall siad sin de. Lós mic Míle rompa, isteach nó go thros siad sléite éiline sa chúine thuig de chunta le miní. Casach an dar banríon an sin ortha. Déafrigh Abhargeen díise, cad a bainim de. Fóla siise, agus is hAinmeacha ghartar fóla den tír seo. Dír siorra a hanim á gáil an tír a gánaí, agus jaall siad sin de. An sin, lós na honróirí go Glór na hÉireann, agus níor stad siad, gur tháinig siad go cnoc mór chlúta gosnig a Glór na hÉireann. Na Míle an taobh hir den bhfuiln cearr. Casach an tríú banríon an sin ortha, laur Éire lo agus dúirt, fáilte roimh a léachra, is fadó riamhar rinneach taringeacht, bhór deacht, is líomh an talán seo go brach na breth. Ní a thárú de lán halamh an dain, ní bheith cinenne be, ní sa fearr ná bhór ginine. Is maith sin sa Abhargeen, ach ní go moribh a bhacha Míle sa Éire, gur bé hAinmeacha a bheith an Ileán seo. D'Ainmeacha is mó a bheith go brach sa Abhargeen, an tanim Éire.